Helo na a chroeso ato ni. Mae'n swyddogol, mae'r haf wedi cyrraedd. Tipyn o ddathlu, diwrnod hira'r flwyddyn wedi bod. Ie, cyfan wrth gwrs wedi dechrau'n hwyr nithwr, ond nifer o bobl wedi bod yn dathlu'n gynnar bore yma. Dyma chi'r crew ymryn cellu ddi ar Ynys Môn, Christopher Hughes a Cari Seleri no hefyd, ond fan hyn. Edrych fel bod yna dipyn o achlysur fanna bore yma, doedd? Wel, yn doedd y gest. Ond nôl â ni at Prynhawn, ni'n cael cwmni Lisa yn y gegin. Lisa, sydd o'i ti, a beth sydd dati i ni? Wel, helo. Salad QR gyda mango i ddechrau gyda, a wedyn rhywbeth gyda siocled nes mlaen. Ti'n gwmlaen at hynny, nawr ten, mae heddi yn ddiwrnod y selfie, ac wyt ti'n ni'n dam dyn ni selfies. Ti'n fe, mae'n gyd yn dibynnu ar y gol yna sy'n pwyntio at y ti. Be amdano ti? Ti'n dda? Na, fi wastad yn edrych yn y lle rong. Mae'n llyged i'n edrych yn rhyfedd. Mae'n anodd, ie. O'n ni'n nabod crew sydd yn joio selfie. Crew y Clwb Clecs heddi, con fan hyn, Hannah Stevenson, Ellis Lloyd-Jones ac Ellen Jones. Pob un yn tynnu selfie neis iawn war y teg iddyn nhw. Ond heddi, fydden nhw'n trafod mabel gampau, taflu powdwr oren ar Stonehenge a treats yn plentyndod ni sy'n bellach wedi diflannu. Chi'n gweld eisiau siocled o chi'n dwlu arno fe? Rowch o bod i ni. Ie, cysylltwch. Byddwn ni hefyd yn dala lan gyda Hannah Stevenson ac yn cwrdd â'i chi tywys newydd. Dyma fe yn fan hyn, Pepper, yn gyffyrddus neis yn y stiwdio yn ymlacio cyn performo un nes ymlaen. Ie, a bydd Ellis hefyd yn trafod i ddileu te mewn crisialau ac yn dangos siwt maen nhw'n helpu o ddydd i ddydd. Hefyd Prynhawn mae Hannah Medi wedi bod yn dysgu mwy am gadw'n ddiogel tra nofio mewn dŵr agored. Dyna chi raglen di Gwener, a rhoswch gyda ni'n dau i ddechrau'r penwythnos. Croeso, i Prynhawn da. Ie, ond dwi'n dechrau yma yn y gegin gyda Lisa a atgoffa ni salad wedys i jyst nawr salad, ie, ond fwy na salad, oce? Dyn nhw ddim, nag e just dail gwyrdd tomato a cucumber. O na! Does dim cucumber na tomato yn agos. Mae gyda fi dail salad, mae rhain yn dechrau dod yn yr ardd, os ydych chi wedi hau hadau, cwbl o fisioedd nhw, falle bod rhai o'r rhain gyda chi. Oni bai am ni, gallwch chi fynd i'r siop a'i prynu nhw, a fi'n prynu rhai crisp. Mae yna lot o fagiau o dail salad. Mae rhai o'n nhw'n eitha llipa, falle yn blasus ac yn y blaen, ond fi'n licio rhai sy'n bach fwy o crunch iddyn nhw, fel bod e'n dylau siarp yn y salad. Mae'n amrywiaeth yn neis weithiau, fe, gyda bach o rocket. Odi, mae rocket yn gret, a lle rocket wneud y tro fan yn hytrach na rhain hefyd. So dim ond dail, sta ti dim ond dail. Dim ond dail. A beth dwi'n mynd i newid yw ychwanegu amrywiaeth o bethach. Ond yn gynta, fi'n mynd i ddod i just yr ffrimpan ma arno gyda bach o olew, a fi'n mynd i ffrio bach o powdwr curry, neu tandoori spice, neu unrhyw beth, unrhyw gyrri sydd gyda chi. A chi'n siŵr fod chi'n gwynta hwn yn yr air. Mae fe'n gryf. Mae eitha cryf, odi. Ond dwi'n fwy cryf os i ti'n ffrio fe de? Chi'n gwynto fe fwy, oherwydd chi'n ffrio yr olew sydd yno fe. Nawr, gallech chi ddod i hwnna'n syth mewn yr mayo i gael neud y saws dressing, ond fi'n credu bod yn dod â blas lot neisach os i chi yn ei ffrio fe gynta. Just tamed bach, mewn tamed olew, sy'n eisiau llosgi fe, just fe bod e, nes bod chi'n gwynto fe, siwr na chi'n gwynto fe, chi'n bod e wedi neud. A wedyn, fi jyst yn mynd i ddod i hefyd, just tamed bach o past tomato mewn fyna, to mwyn neud e tamed bach yn fwy llac, a mwyn cael blas tomato a blas y spices. Ydych chi'n gweld fe nawr? Ti yn ti. Does dim lot fyna. Felly, dyn ni hwnna o'r gwres, fel yna, a jyst i ellwn e mewn fyna nawr. Pidwch a gellwn e am 50 munud mewn i losgi. Felly, just digon, a beth dwi'n mynd i wneud nawr yw gosod hwnna yn syth mewn i bowlen fel yna. Mae hyd yn oed gwres pan da, sy'n cadw'r gwres, yn mynd i losgi yr spice. O, so mae rhaid i dynnu fe mas yn syth? Bydden ni'n tynnu fe mas. Achos mae gwres yn hwnna nawr, mae wedi twymo a mae'n mynd i gadw twymo. Reit, so ble ddechrau ni? Gyda'r salad fan hyn, beth dwi wedi wneud yw torri amrywiaeth o bethach. Fi wedi tueddol o gadw at bethach gwyrdd mwyn cadw'r lliw, fel bod y mango a'r QR yn dangos lan ar y diwedd. Felly shibwns, so 2 neu 3 shibwnsyn, ydy hwnna'n air? O shibwns mewn fanna. A wedyn, mae gyda fi celery. Nawr, os na chi'n hoff o celery, pidwch a dod i fe mewn. Ond fi wedi torri nhw'n darnau bach. Ydych chi'n licio celery? Wel, neis amser yma'r flwyddyn, achos mae'n fresh. Mae celery weithiau yn gallu bod yn... Ti'n mo, mae'n... Sa'n bod, mae rhywbeth eitha gwydyn amdano fe, ond amser un, mae'n neis, ydi. A tip bach arall i chi, amser mae gyda chi'r celery fan hyn, dodwch yn yr oergell, neu jyst dodwch e mewn fel blodeuyn mewn pot o ddŵr. Achos mae'n cadw i yfed dŵr, a mae'n cadw'r sels fach yn llond. Fe bod ddim yn mynd yn llipa. Ie, yn gwybod. Afal, fi wedi mynd am afal bach eitha crisp, sir fanna, a hefyd wedyn dwi'n mynd i osod grawnwyn gwyrdd a hefyd grawnwyn
coch. Llwch chi gadw nhw'n gyfan, neu llwch chi dorri nhw'n hanner. Mae'n eitha Waldorf-y mewn ffordd, yn dwi? Odi, mae yn enwedig, amser fi'n mynd mlaen i weid, fi'n mynd i ddod i almonau mewn. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, chi'n gweld, maen nhw braidd, dim ond just i achub nhw nes i. Mewn pan, dim olew, pan sych, just dod i nhw mewn, to pidwch i cerdded ffwrdd, cadw llygad a cadw symud nhw, a maen nhw just yn tosto tamau bach. Felly mae hynna wedyn yn hyfryd mewn fyna. A wedyn, beth arall sydd gyda fi, byddwn ni'n rhoi gwasgad o lemon. Achos mae gyda fi afal mewn fyna, felly bach o lemon dros y top. Mae hwnna'n safio fe rhagwyn yn frown? Odi, a beth nes i gynne, na phan di'r rhaid na ddim wedi mynd yn frown, dores i lemon mewn fan hyn, dores i'r afal mewn, a roes i good siglad, fe bod yr lemon yn mynd o amgylch. Hwnna'n syniad da, a gathau hwnna wedyn i baran yr oer gellfyd. A ti'n meddwl, mae ychwanegu eisiau gymaint o bethau fel ti'n gwneud yn fyna. Wir yn neud lettuce na mewn i bryd o fwyd. O, mae'n hyfryd, dwi e, jyst y lliwiau yna, mae'n mor fresh. Reit, so'n sydyn, reit, ymlaen at y dressing. So meddyliwch falle am coronation chicken, rhywbeth fel yna. Yr blaseiddiau, yr curry a hefyd, ddangosau chi nawr, y cwrens neu'r raisins. So mewn ar mayonnaise, le ddod o hwn, sy'n ffordd. Mayonnaise, mewn ar cywiar, gweddillion yw'r rhain. Darnes sydd dros ben, gallai fod yn thai, yn frest. Dda iwso unrhyw ffowlings. O, yn bendant. O, cyn oed i sil, na'r beth yma. Oes beth ar ôl? Gwbl, ie. Dim lot ar ôl ti'n ni. O, dim lot ar ôl yn ti'n ni, mae digon dyddi yma, dim plant ar ôl. So cymysgu'r holl yna gyda'i gilydd, a dyma lle mae'n mynd yn tymu bach yn wahanol, bach o saws mango. Yr mango chutney mewn fyna. So mae gyda ni yr blas cryf, yr space. Melys. Mae hwn yn felys, o di'n gwmws. So mae hwnna'n rili dod ar cyfan at ei gilydd. Os ydych chi rili moyn a chi'n blasu fe, dwi'n digon cryf, llwch chi ddod i bach o space amrwd mewn gyda fe hefyd. Felly i weini, nawr te, mae sawl ffordd y fi fan hyn. Mewn wythnos picnic fi'n credu, yn ôl beth fi'n deall. Felly, gwahanol ffyrdd o i weini fe. Mewn bowlen, just fel salad, llwch chi gael reis ar yr ochr falle. Mewn potyn, sy'n gret ar gyfer mynd... Mae hwnna'n syniad da. So i wedi cael hwnna o blaen, hwnna'n syniad neis. So hwnna'n syniad da, ti'n wedi i fynd i'r ysgol mewn bocs bwyd, yn dwi? Yn bendant, allwch chi'n neud 2 neu 3 o'r rhain. So ti'n posh yn ffal yn ysgol gyda'n y reina, beth ydyn ti? Nawr, mae hwn tymu bach yn wahanol. Wraps flat yw'r rhain, fi wedi torri fe'n hanner, fi'n dod ar 2 ochr at ei gilydd fel yna, a na gyd dwi'n neud yw gyda, fi wedi defnyddio'n hir yn neu fi'n bach byr y tro, dorau fe off, a'i osod e yn y ffwrn ar gwres wedwn ni tua 180 am ryw 6 munud. Right. Siwrne, mae 6 munud dwi'n mynd hibo. Chi'n gweld y lliw yn dechrau newid. Ie. Tynnu'r ffon mas. A mae'n cadw siap. Mae'n cadw siap. Ti'n meddwl, crisp wedyn fyd yn di? Odi, so mae hwn yn gret falle partis neis. plant neu rhyw barbecue yn yr ardd neu rhywbeth fel yna. Wedyn arno gyda yr cywiar a'r dressing, a dyna ni na hwnna wedi wneud. So, Gewn ni blas o'n hwnna, mae'n eich yn hyfryd. Rai hwnna fyna i chi. Nawr, un beth dwi ddim wedi wneud, achos dim lot o amser ar y rhaglen, yw i blasu fe. Gyda unrhyw dressing, unrhyw prydbrwyd, pwysig blasu i gael gweld os ydych chi'n halen y ffybyr. O, paid i poeni, nawn ni hwnna dy Randy. Nes ymlaen. Ie, paid streso. Ti'n mynd i wneud rhywbeth melys i ni nes Fi'n ymlaen? mynd i wneud rhywbeth rhwydd, lyflu melys gyda siocled. Lovely. Diolch i ti. Nawr ten, gyda ni neges arbennig i rannu gyda chi. Reit, wedi'r egwyl, fyddwn ni'n ôl yn y gegin gyda Lisa i gael rhywbeth bach melys i fita, felly dewch nôl ato ni. Mae'n 2 funed. Ie, croeso nôl i chi pnawn da dydd Gwener, hysbys wedi'n cyrraedd ni. Bydd te hufen a mefus fori yn neuadd Eglwys San Ioan, Penrhyn Coch, Aberystwyth, rhwng 3 a 5 o'r gloch, gyda arloniant, a mae yna groeso i bawb. Tafod beth yw'r arloniant? O, cerwch i ffind o mas. Wel, Ond fe? Ie. Reit, ni'n ôl fan hyn gyda Lisa nawr ten. A Lisa, ni newydd fod yn trafod fan hyn y mango. Y mango. Y salad mango. Y salad mango. mango. A y saws mango mewn, yn dweud? Oedd y mango'n cuddio tôl y letys. Ti'n cael mango mewn ar y top? Fi wedi sbwyd ar y top. Mae'n cadw liw yn hyfryd, a mae'n rhoi, mae'n siarp, mae'n felys, mae'n cwbl yn dweud. Ie, so mae'n jyst yn gweithio yn hyfryd fel yna. A hefyd, ti wedi torri, nes ti, tymod, nes ti'r, i ti rodri'n bita nawr, ond ti hefyd yn gallu wneud gyda wraps, a maen nhw jyst yn fwy crisp ar o bon y ffwrn. Ie, a mae hwnna'n gret ar gyfer chili neu rhywbeth fel yna. Mae chi'n gwallu gwario ffortiwn ar y crisps ma i godi pethau fel dips, ond mae'n digon mor rhwydd i wneud. Mae'r saws yna'n lyflu.
Digon... Ydy, mae'r mayo na, ydy, really nice. Tra bod ni'n pitio mewn fan hyn, diwetha ni be ni'n mynd i gael i bwdyn. Wel, mae hwn, o'n i'n mynd i wneud just ganache, just rhywbeth rhwydd i ddod i mefus mewn iddo fe, fel rhywbeth o sos dipo, ti'n modd? Ond o'n i'n meddwl na, mae ddigon rhwydd neu rhywbeth mwy na yna. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw gwylod cacen gaws, so bisgedi fan hyn. Mwyn wneud eto bach yn fwy gwahanol, dwi'n mynd i ychwanegu bach o coco. Felly, bydd blas siocled yn y gwylod hefyd. Wedyn mewn a just menyn arferol, cymysgu'r cyfan gyda'i gilydd. Mae hwn, dylen ni fod wedi malu hwnt bach yn llwy. A mae gyda chi fel powdwr fel hyn. Mae hwnna wedyn yn gallu mynd mewn to. Dwi'n hoff o wneud bethach yn haws ac yn hawdd i unrhyw un i fita ti fewn, ti fas, gyda swper, gyda teulu, mewn picnic. Os chi'n neud nhw mewn pots bach fel hyn, allwch chi ailgylchu pots bach fel hyn. Sa'n siŵr beth sydd wedi dod yn rhain, ond chi'n gallu cael yr pwdins yma dyddi yma mewn jars bach gwydyr neu terracotta. Cadwch nhw a dystafnyddio. Mae'r gair Ganache yn dod e? O, nawr hwnna'n gwestiwn. Mae'n swnio'n Ffrengig i... Dyle fi wedi rybyddio ti bod yn ofyn hwnna. Sorry, Lisa. Dyle ti bod yn rybyddio fi ddod i'r mango mewn hefyd. Na gyd yw cyfuniad o hufen a siocled. Felly, siocled tywyll fan hyn, mi dorri rhain lan yn ddarnau bach. Alla ti'n neud hwn mewn gwydre bach, alla ti? Wel, na beth gyda fi fyna. Neu gwydre ifed, ti'n modd, gwydre dŵr. Neu gwydre fel champagne, neu fflwts, neu unrhyw beth chi moyn. So, fi di twymo llon cwpaned o hufen dwbl fyna. Fi'n mynd i osod y chocolate yma nawr mewn ynddo fe. Fi wedi torr gwres i ffwrdd gyda llaw. Just gosod y chocolate mewn. A nawr, tro yma, yn hytrach na i edrych arno fe, yn gyson, llwch chi fynd i wneud unrhyw beth chi moyn am 10 munud. A dod nôl, a dyna beth sydd gyda fi fan hyn. So fe nes i hyn, just cyn... So just twymo'r... Twymo'r hufen. Gosod y chocolate mewn. Os camera dyn ni uwch ben hwnna, sy'n nhw'n gallu gweld mewn. Oes, So mae hwnna newydd cael ei wneud. So mae'r chocolate jyst yn iste yn yr hufen twym. Mae hwn wedi cael ei wneud gwbl o funudau nôl. A fi jyst yn mynd i droi. Di hwn ddim yn dyledu cyffroes iawn, fi'n deall. Ond mae'r chocolate wedi toddi yn y gwylod, okay? So chi just yn troi, so dys dim unrhyw waith yn ôl hwn, just troi y chocolate yn y trwy'r hufen, mae just gres yr hufen off y gres yn ddigon i doddi'r chocolate. So ti ddim eisiau berwi'r hufen? Na. A mae hwn yn ffordd tyner iawn o just toddi'r chocolate mewn i'r hufen. Felly mewn at hwnna nawr gallech chi ddod i blas, falle, mae fanila dy fi fan hyn, neu llech chi ddod i oren, neu llech chi ddod i mint. So unrhyw flas chi moyn ychwanegu i'r chocolate, a mae hwn mor rhwydd, mae bron yn embarrassing, na gyd i chi'n neud, yw arllwys hwn mewn i'r pots, to, perffaith mewn jaryn jam, fel bod chi'n gwneud clawr ar ei benne. So mae gyda fi rhai fan hyn, yn y wec jars yma, fel cilner jars bach. A chi'n gweld fan'na, di hwn ddim wedi bod yn yr oergell o sbel, a bobo un i chi fan'na. Mae jyst yn caledu. So mae'r hufen yn gwahardd i'r chocolate i fynd nôl yn galed. Fwyaf gyd y chocolate chi'n dod i mewn, fwyaf solid bydd yr cymysgedd yn y diwedd. Reit, o well ti gael un. So, triwch hynna. Dwi'n licen i weid, sy'n jyst yn mynd i gael rhyw flas bach, o fi'n gwybod fyddai'n bendig cyfan. A wedyn jyst i orffen off, falle mefus neu unrhyw ffrwythau tymhorol, fi jyst yn mynd i ddod i hilledd trwy hwnna, agor e lan mewn i fan bach a'i osod e ar y top. A fi'n meddwl bod hwnna'n ffordd rhwydd. Llwch chi gadw hwnna'n cyfen yr... Neis? Cefen yr oergell, yn barod i ddod mas. Ti'n meddwl beth sy'n neis amdano fe? Mae o'n foethus heb fod yn rhy felys. Beth hall, dwi'n? Yndi, mae'n neis. Mae'r gwylod yn ddyflu. Mae'r gwylod yn rili neis. Cyrraedd y gwylod? Cer reit lawr. Bach o crunch dy ti'n y gwylod. Chi'n llemrywio'r blaseiddiau yma mor rhwydd trwy ychwanegu falle pinsiad o halen. Lle chi hyd yn oed defnyddio yr evaporated milk caramel yma. Gosod bach hwnna mewn. Mae hwnna to yn rhoi blas caramel gyda yr blas hallt. A to chi'n lli amrywio holl beth. Neu hyd yn oed wneud i'n cyfan wrth gwrs. Dorri fe fel tort. O, na'r siarad. Hwna'n ffein iawn. Hwna'n lyflu. O, diolch yn fawr iawn. Wel, ti'n meddwl ddoi beth fan'na, dy ti'n yn eitha rwydd i wneud. Ie. Rwydd iawn. A ti'n lli mynd yn rhywbeth mewn picnic neu rhywbeth, ynddo fe? Pwy sydd wedi gwynto'r siocled? Helo, chi tri, siocled. O, mae'n ei ti. Ti'n licio Granwyn? Granwyn? Granwyn. Right, na ti. Sioc horror. Mae'n wyr. Fi'n gwybod, dwi'n licio Granwyn. Mae'n adeg. Na i fyta fo wedyn. Beth sy'n mlaen hyn o de? Beth sy'n mlaen heno? Wel, mae Rhys Meirion yn wedi bod efo ni yn y studio, sgwrs y can, exclusive, can, di erioed i chwarae blaen. A mae'n mynd i fod chwarae gyta. O, waw. Chi'n gwybod Rhys Meirion o'r gyta na, mae'n ydych. Hefyd, mae penwthnos yma yn ddechrau ar gwyl para chwaraeon Cymru. Felly mae Owain Gwynedd wedi bod i gwrdd â dîm rygbi gyngrair
Cymru wrth i nhw baratoi. Ac mi fydd Fantasy Fortune ymlaen wrth gwrs. Cyfnech chi ennill hyd at 1,000 o bunnoedd. Dych chi'n gwybod y drel ebyn hyn, neu o leia 500 punt. A mae'r olwyn enwog yn mynd i fod yn y Rhuthun, han yma. A dych chi'n siŵr fod i clywed am... Mae'n gyfle ffantastig i rywun, dwi'n 500 punt. Dwi'n gwybod. A cwbod ydych chi'n gwneud i ffonio? Ie. Sym cwestiwn i ateb? Ffoniwch. Dim byd, ffoniwch. Ie. A dych chi'n siŵr fod i clywed am Rob Page, do? Do! Pwy sy'n dod nesaf, Al? Dwi'n meddwl, falle Osian Roberts. Wedys i hwnna gyda, do? O, do? Do. Ie. Osian Roberts, neu... beth i'n gwybod, falle... Sioc bod e'n gadael? Ti'n mynd i roi cynnig mewn? Wel, falle, pam lai. Oedd ar y cardio, pobl yn sôn, ond falle mae'n jyst wedi dod o bach o sioc heddi. Ie, mae'n sioc, ond di o ddim yn sioc. Dwi'n meddwl mae gymaint amser di mynd ebyn hyn, a falle bod y sioc bod wedi cymryd mor hir i gael gwared yna fo, ond mae dal yn teimlo fod dipyn o sioc. A mae'n drist achos mae'n fwy neis, ond dyna ni, fel y ma bywyd pel-droed. Ie. Lisa, diolch yn fawr iawn. Wedi gyd yn lyflu, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Reit Ed, yna ni am heddi, wthnos arall di hedfan hibo. Di llun am 2 o'r gloch, bydd Elwen yn y gegin, dyn ni. A gen i glwyd am sgarth anferth i ddathlu 700 mlynedd, tref y bala. Ond nes ar S4C, y vet. Tan fawr i am 2, prawn da i chi, ta-ra. Prawn da.